aki na Mariniers Kazerne mainta na apertura di e di 8 edicion di FitVille, organisa pa Functional Fitness Federation Aruba. Esta competencia di CrossFit, laga nos yama asina, como 80 atleta, diferente pais, nos por comprende internacional tambe ta participando. Y nos kier felicita Will Erasmus y full su organisacion cu ta organisa esaki. Nos kier gradici tur e voluntarionan cu tambe ta aki, ta exigi hopi trabou di voluntario. Nos kier gradici Mariniers Kazerne cu ta pone esaki available pa por haci competencia aki y mas cu claro nos comprende tambe ta un bon causa pa breast cancer, Mary Jones Foundation den caso aki. Pues todo caso nos ta hopi contento di loke nos ta mira, nos ta support tipo di evento asina. Aña pasa nos ta na 17 edicion y aña aki ta hopi bunita, nos ta aki pa mira un rato no. Pabien, exito na tur atletanan. E weekend bay hopi bon. Semper nos ta pride nos mes den e schedule, cu nos ta maneha tur cos bay on time, cu nos ta bay cu nos evento, y aki no ta excepcion. Tur voluntario a haci un bon trabou pa nos mantene esey, y tur cos ta netjes na ora, y hopi bon feedback nos di tur hende, basicamente. Si, nos ta contento cu e participacion, nos tin hopi atleta di afo, nos tin atleta di Corsou, Surinam, Hulanda, Brasil, Hungaria, cu a bin di Aruba, bin competi di Colombia tambe, cu a bin di Aruba, bin competi den competencia. Mas claro, nos tin clasificatoria, nan a participa den clasificatoria, na final, 10 team di cada categoria a yega, cual ta 40 team, a yega pa competi na evento awe. Semper nos planes, aña pasa nos a organisa e evento mas grandi di na Aruba, of den Caribe, di 3 atleta y tour internacional. Esey nos ta contento cu ne, pero den futuro nos kier sigui organisa cu nan, pero focus tambe riba e atleta na Aruba mes. Di desaroya, tin competencia, mas ninguém di train, pa nos por desaroya, competi afo. Y mas claro, di mes nos kier kier organisa cu asina, pa tin un intercambio cu e atleta di afo, e son aki nan ta wak, nan ta papia, comunica cu nan train, cu un intercambio, bo ta mes un training camp di bia. So nan ta haya, nan ta papia cu otro aki, cu nan ta hasi, cu nan ta train, y nan ta inkieta nan training na Aruba.